Video yathu ya lero tionesana mmene tingayikire ma chat yathu magawo tingweleza kuti akuntchito takwayikira yayokha anzathu yayokha komanso angongole kuwayikaso mbali yayokha. Ndi tatene ndioneseni kuti timapanga motani. Ndi chomwe mwera kuchita ndikupita WhatsApp. So ikafika pa machati pa omaseseresa chatichi kuchipanga chonchi kukankhira mmosi. Ndi mabweresa mmwambamu achina unread achina groups ndi azinzawo. Ndi umapanga apa pa plus sign. Kena koma lemba kuti kukhale ndani ndi kuti ntakungoika friends ndi kupanga add people or groups ndi kuti ukuku umasankha ma chats yako onse amene ukufuna kuti akhale kumene koko ma friend yako ndi kuti umapanga select kenako umachongera apa zikatero ndi kuti ma friends amakhala mbali yawo ndi kuti kayaso ufuna uyike angongole owalemba apa kuti angongole kenako panga add people or groups ndikuti usankhasankha ngongole yako ajaweka kumeneko kenakonso uzachongera basi zikatero ndikuti zimakhala zatheka ndikuti mwamba mumatha kuyika mu chilichonse chimene ukufuna ngati awati ndi friends tili ndi angongole takuyikakonso anzathu awiri atatu basi ndimene timapangira. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala wanga follow. Tintolanso video satira.